Panti Jompo Wisma Werda Suaka Kasih merawat bubuhan lanjut usia baik lalaki maupun babinian. Untuk memenuhi kebutuhan hidup bubuhan penghuninya, Panti Jompo Wisma Werda Suaka Kasih ini sangat bergantung dengan bubuhan donatur. Salah satunya donatur nang turut meringankan kebutuhan tersebut adalah pemilik jasa ekspedisi lintas Jawa Group Banjarmasin. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lebih lengkapnya. Panti Jompo Wisma Werda Suaka Kasih merawat bubuhan lanjut usia, baik lalaki maupun babinian. Panti nang berada di Desa Ujung Baru, Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut ini jua melayani enam remaja dari desa nang kada memiliki biaya untuk sekolah, namun dibantu panti untuk bersekolah sambil membantu merawat bubuhan oma wan opa di panti tersebut. Untuk memenuhi kebutuhan hidup bubuhan penghuninya, Panti Jompo Wisma Werda Suaka Kasih ini sangat bergantung dengan bubuhan donatur. Salah satunya donatur nang turut meringankan kebutuhan tersebut adalah pemilik jasa ekspedisi lintas Jawa Group Banjarmasin, Saud Nathan Samosir bersama keluarga nang menyerahkan bantuannya jelang tengah hari Kamis 24 Desember 2020. Susah gitu kan, kalau sakit-sakit kan susah banget ya, Bu, ya. Kalau omanya pada sehat, ini terima kasih. Jadi sedikit bisa kami bantu buat oma kita yang ada di sini, karena kita merasa juga itu orang tua kita juga. Terima kasih banyak, Ibu, atas cinta dan perhatiannya pada oma opa, oma opa juga oma opanya Ibu. Terima kasih segala bentuk perhatian juga. Terima kasih, Bapak, atas cinta dan perhatian pada kami yang ada di sini. Oma opa pasti juga senang dan mendukung pelayanan. Tuhan memberkati semua kebaikannya. Dan kami hanya bisa Pemilik jasa ekspedisi lintas Jawa Group Banjarmasin, Saud Nathan Samosir, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan sumbangan ini sebagai bentuk berbagi kasih, berbagi rezeki dalam rangka menyambut Hari Natal wan Tahun Baru. Menurut anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini, bila kegiatan ini sudah lawas dilakukannya bersama keluarga untuk dapat menambah semangat oma wan opa nang dibina bubuhan suster di panti ini. Jadi kita datang ke panti apa namanya ini? Suaka Kasih. Suaka Kasih yang ada di Bati-Bati ini, yang merawat orang tua yang tidak punya keluarga, untuk berbagi kasih lah dengan mereka, berbagi rezeki. Mudah-mudahan dengan kedatangan kita di sini bisa menambah semangat dari oma opa yang ada dibina oleh suster kita di sini. Jadi dalam rangka menyambut hari Natal dan Tahun Baru, itulah kedatangan kita untuk berkunjung. Sebenarnya mau ngobrol langsung, tapi karena situasinya Covid, ya, kita nggak bisa ketemu. Biarlah lewat ibunya, tidak apa-apa. Yang penting kita sudah sampai di sini. Titip salam buat semua oma opa yang ada dan anak-anak yang dibina di sini. Itu kira-kira tujuan kita datang ke tempat ini. Mungkin kenapa Pak memilih tempat panti jompo di sini, Pak? Sebenarnya ini sudah rutinitas kita ya. Cuman 2 tahun ini ada absen. Nah, pas teringat lagi, mungkin ada yang mengingatkan kita, akhirnya teringat lagi kembali untuk datang ke sini. Nah, itu sudah menjadi rutinitas kita sebenarnya untuk berbagi kasih kepada panti-panti jompo maupun panti-panti asuhan yang ada di Kota Banjarmasin ataupun di Kalimantan Selatan. Pimpinan Wisma Werda Suaka Kasih, Suster Clementine Putri Kasih, mengaku sangat bahagia adanya donatur nang turut meringankan kebutuhan panti lantaran kadada suplai gaji dari manapun. Suster Clementine Putri Kasih pun berjanji akan membalas bantuan ini dengan membawanya dalam doa-doa. Menurut Suster Clementine Putri Kasih, bubuhan penghuni di panti ini adalah mereka nang kada memiliki sanak saudara. Mereka sebelumnya bekerja sebagai pembantu rumah tangga lantaran majikannya sudah kada sanggup lagi merawat, kemudian diserahkanlah ke panti jompo ini. Kami merasa senang mendapat perhatian. Bantuan ini sangat mendukung untuk pelayanan oma dan opa di sini. Kami tidak hanya melayani oma opa, tetapi juga ada enam anak remaja yang dari desa. Mereka itu mau sekolah, tapi tidak ada biaya. Kamilah juga ikut membantu mereka, dan biaya ini pun juga untuk hidupnya mereka, lalu mereka sekolah di negeri sambil membantu oma dan opa. Nah, suster ini kan biarawati, jadi ndak ada yang apa, nyuplai gaji. Maka hidupnya oma dan opa ini juga dari para donatur ini. Jadi orang tua dan saudara oma opa ini adalah kalian semuanya, juga bapak dan ibu ini orang tua mereka. Sementara itu, jumlah lansia nang tinggal di Panti Jompo Wisma Werda Suaka Kasih ini ada sembilan orang oma wan dua orang opa, serta enam remaja dari desa.